Cuán grande es Él, cuán grande es Él, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Te adoraré, cantando la grandeza de su poder y su infinito Kunjamasipktasa jumanakaxa? Thaqtañäniwa Primera de Samuel, capítulo 31, uk thaqtañäni. Primera de Samuel 30, ukatwa, uka liyt'añäni. Kunartixa Davidumpi ukanakatxa jutarakitänwa. Ukkhaxa irpawayapxatana taqpach warminakaru, taqpach jisk'ata jach'akama, pero janiw maynirus jiwayapkitänti. Jupanakaxa solamente apapxakitänwa thakhipkama. Ukat puriniwa Daviduxa, ukatxa q'ala phichhantatänwa, phuchhanakapas, wawanakapas taqiniwa, esclavojamawa apatäxatana. Davidumpi ukatxa taqpacha khitinakati ukankänti, ukanakax wal jachapxänxa, janiw ni ch'amas utjänti jachañtakixa. Panpach warmipawa ayllumam Abigail, uka Nabalan warmipampasa, Carmel tukampisa, ukanakasa esclavorakiw apatäxatana. Ukatwa Daviduxa walrakwa llakisinwa, porque jaqixa wal qalampiw jaqjañ munäna. Yaqhipanakax ukhamrak wal jachapxarakïnxa. Pero Davidusti Diosarwa apoyt'aswayi, ukatwa wali ch'amanïxarakïnxa. Ukat sacerdote Abiatar ukarusa, uka mañaxsixa, uka efod jakacht'ayanita sasaw sixa. Uka Daviduw jiskt'awayiwa Diosaruwa, aka nayaxa arkäti alcancirist jupanakaru, pero Diosax siwa, jumaxa sarama, ukat jikxatätawa, ukatxa taqiniruwa qhispiyanïta sasaw sawayaraki. Uka Daviduxa sarantawayxarakiwa, 60 jaqinakampi, ukax purintawapxiriwa, chikat montaña, uka monteru quedasawapxaraki. Ukat Davidux sarantawayiwa 400mpiwa, 200 quedasawayxarakiwa, porque qaritäxapxänwa, ukat David Bersur uka janiw pasañ puyripkänti ukatwa. Ukat mä egipcioruwa jikxatapxtana, ukat t'ant churawapxaru manq'antasiw, umsa umt'awapxarakiniwa uka egipcio jaqiruxa. Ukatxa, uka higos churawinkanwa, ukatxa pasamp churawinxa, ukata manq'antawi, ukatxa, uka espiritupasa kutt'anawayxani, porque janiwa kimsuruwa, kimsa uru, kimsa arumaw janiw manq'atänati, ni ums umkatänati. Ukatxa David saxa jiskt'arakiwa, khitïta sumaxa, uka joven, uka wayna egipcioxa, nayax mä sirvienta, amalecitan sirvientapätwa. Nayax usutätäyätwa, ukat jaqtawayxapxitu, ukham sasaw saraki. Mä circuncisión, mä incursión satax, Neguev, uka heriteonakampi, uka Siclag markaruw nanakaxa phichhantanawapxta, ukham sarakiwa. Uka Davidux sarakiwa. Jumaxa irpitasmati, uka troparux, jumax jurarapita Diosaru, janiwa jiwaytätat ni entregakitätas uka jaqinakar, nayaxa irpämawa sasaw saraki. Irpiwa, uka jaqinakaxa q'ala ukhanakan winkurasipkänxa, fiesta lurasipkarakïnwa. Ukatxa Filistia markat aptanawaxtan, rey de Judá, ukanakampiwa fiesta lurasipkänxa. Uka alwatxa, alwat tardekamaxa, janiw maynisa escapawakiti, sino 400 jaqinakampiwa escapawapxi. Uka taqiniruwa q'al apthapasnawaxpay, warminakampsa qhispiyanawayarakiwa. Janiw kunasa ni jisk'a ni jach'asa faltawakit, ni phuchhanakapa, ni wawanakapa. Kunanakti apawaykanxa taqpachwa ukaxa qhispiyanaway. Ya, ukhakamawa liyt'awañäni. Yuspagarapxsmawa. Kunarustix jiwasax sarawaytanxa vida de fe, ukax kuna kawkirsa wali importantexa, Jesucristoxa jakki ukkhaxa chuymanakas manqhanwa jupaxa trabajiw. Ukawaruwa ya yamt'añasa. Diosaxa jiwasaruxa. Jiwasanxa. Diosaxa janiwa jiwasaruxa jakaykistuti jan Diosampi. Nayaxa kunawsti salvación katuqawaykt ukkhaxa, seminarionkayät ukkhaxa, uka ACOPTUM Champalin uka jikxataskayät ukkhaxa, walja dificultadanakan utjänxa, pero wali pobrerakiyätwa ukkhaxa. Kunawsatix servicio militar tukuykt ukkhaxa sartwa naya Quimchón markaru. Janirakiwa khitins utjkänti naya yanapirixa, ni maynisa. Naya janiw mä centavos utjkänti. Kunawsatix uka vida jakaskayät ukkhaxa, Diosax nayan chuymaxan wali trabajänxa. Ukanakwa nayaxa experimentayätxa. Ikiña, manq'aña, isthapisiña, wali kusanakaw wali increíble utjarakïnxa. Kunawsatixa nayax salvación katuqayät ukkhaxa, Janiwa paz ukakis utjarakïnti, sino que dificultadakis utjarakïnwa. Pero uñjayätwa kunjämatixa Diosaxa jakänwa. Chuymax manqharakïtwa, ukatx walja yuspagararakiyätxa. Ya waliraki kusisirakiyätxa. Jumanakax yatipxtawa, walja maranakawa pasawayxi mä juicio nayaru katuqawaytxa. Jan wal jaqinakawa, uka jilanakawa sapxänwa, walja qullqinaka nayaxa apaqawayt, ukhamawa k'irisipxäna, ukat nayax sarawaytwa, juzgadoru sarawayraktxa. Janiwa mä pisksa, mä crimensa, janiwa jupanakaxa katuñsa puyripkänti. Ukan utjänwa pä cosasa utjarakïnxa. Nanakaxa qullqi apayañapxayätwa Kenia markaru, también Estados Unidos ukarus. Jaqinakax sapxiw Estados Unidos, jupanakax foto apsupxi. Yuqaxana utapatwa foto apsupxaraki. Fiscalax sarakituwa. Jumax uñt'ata aka utxa, sasaw sixa. Nayax saya sum uñtxa. Khitis ukan jakix. Yuqaxaw jaki sasaw sistxa. Jumat pagta alquiler. Janiw pagapkti sistwa. Kunans jan pagapktax. Jupanakaxa yatipxänwa yuqaxana utapana. Yuqaxana utapaw uk yatipxän. Mä jaqixa iglesian jaki ukax pagañapati mä rentxa, janiw uka machañs puyripkänti. Ukat waljanakwa jupanakax imitapxänwa, ukat wali dificultadnakurakiwa irpapxitänxa. Africansti? Africanxa lurapxaraktwa mä canal. Uka qullqixa Africar apayapxta, ukatxa kutt'aniwa Corearu. Ukaxa wali dificultadaru, ukat janirakiw naya sums yatkarakiyätxa. Kunjamasa qullqixa apata ukat kutt'anaki, nayax janirakiw sum yatkayät. Uka canalana mä jila utjkän ukax nayax situx. Kunjamsa Diosax alsnaxa maquinak, janiw akan aljañ puyrksnati. Uka maquinanakxa alsnawa Corea, African janiw puyrkiti, ukatwa apayañawa Corearu. Pä fiscalawa thaqhapxänxa. Cuenta corrientenaksa thaqhapxäna. Ukanakaw investigapxäna. Pero jupanakax janiw kunsa katupkänti. Uka pä fiscalax. Nayaxa ukta experimentkayät, ukhaxa wali yuspagarayätxa. Diosaxa nayampi juntuwa wali jalnaqaskänxa. Nayaxa kunatsa nayaxa ukxa lunthatasiristxa. Jaqinakaxa walja lurapxaraki ukhamxa. Pero janiwa nayaruxa khitisa. Janiwa walja qullqinakxa nayar inkarakitati. Jupanakax wal acusapxitänxa. Uka fiscalaxa wal investigatänxa. Ukat juicionkaskiw. Ukaxa mä juicionkaskiw jupasa. Ukatwa walja dificultades utjarakïnwa, asxarasipxarakiyätwa. Pero qhanänwa, Diosawa nayampïskänxa, taqi kunansa. Kuntï luraskayätxa, ratukiw jilarskänxa. Kunasatix jaqixa, mistki ukhatxa, winkt'asawa ikiskiraki. Janiwa ikikiñakti, niki sarnaqañapawa, deportenak lurañapa, trabajañarapawa, Ukhamawa mä wali jach'a jaqixa convertisiwaxaraki. Uka espiritualmentesti problemanakas utjaraki, dificultades utjaraki. Pero kuntï jiwasasktan ukaxa. Janiwa Diosaxa ati churkituti. Kunasti naya pienstu ukaxa. Nayax walwa conmovisirakta, janiwa explickiristi. Nayax Diosarukiwa apoyt'astxa. Janirakiw jaqirusa uñjarakti. Kuntï naya necesitkayät ukaxa Diosarukiwa taqikuna churawitu. Jichhaxa nayaxa sarawaytwa, África markaruwa sarawayraktxa. Pastornakax sarapxiwa Áfricaru. Kunapstixa jupanakax sarapkin ukaxa, walja dificultanakaw utjat, nayax janiw trabajiñ purirkayäti, facilakxa. Sariwa mä waynaw sarawayi, ukat wali kuswa trabajirakïnxa. Janira naya sarkayät ukaxa, uka presidentexa uñt'itänwa. Nayax predicawayta evangelio, uka presidenterux evangelio predicawayraktxa. Mä uraqiw utjänxa 12.000 acre ukhamänwa. Uka uraqu churapxitu, ukat kitxakiwa, janiw mä paisanakit, walja paisanwa churapxitu uraqinaka, ukatwa utanak lurantawapxaraktxa. Ukat faltapxiwa, pero increíblekipiniwa pasantawayrak jachakamax. Jiwasan enemigosaxa khitisa, Satanasaw mä sabio. Jiwasa, aunque capacidadnakansa janiw ganañ puriksnati Satanasarux. Kunatix jiwasa jikisktan Satanasamp ukaxa. Janiw mä manerasa juparu ganañax utjkiti, janitixa Jesucristopa ukaxa. Kunapstixa uka significante utjix, kunapstixa si Jesucristo yanapkiti ukaxa wali kusanakasa wali brillopiniw utjaraki. Kunapstix mä wawaxas naski, ukaxa winktatäskiwa, ukatxa kumpunaqkiwa, ukat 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 atiskunaqxaraki. Diosaxa jumanakaruwa salvapxarak, qhispiyapxtam sapa mayniru. Diosaxa wal trabaji, jupanakan, jupax wal kusiraki, jiwasa kunasi trabajktan ukax. A veces qullqirak muntanxa, a veces janirakiw qullqis utjarakita. Problemas utjaraki, aya ch'amakjamawa. Pero a veces kunasti ukanakapaski ukaxa. Jesucristotixa, kunasti Jesucriston jaki ukaruxa, mallk'sna ukaxa, akham uñjasinxa, nayraru, nayrasantakixa, taqikunas ch'amakänwa. Ukaxa fracasiñasawa. Pero Diosaxa jakaskiwa, jiwasana, nayraqasnaxansa. Kunastixa wali ch'amaki, ch'amakaki ukaxa, janipiniw maykutsa Jesucristox tijkistu, siempre jupapiniwa wali yanapawayistu. Aka evangelio utjkän ukanxa, jiwasaru wal aka mundpach entero anunciawayraki. Pero wali increíblewa kuntipaski ukampix. Aka covid usumpiwa walja cristianorakiwa q'ala jani puriwayxapxit. Pero jiwasasti aka misión Buena Nueva wali jach'aruwa jilantawayraki. Kunasatixa covid ukax qalltawayki ukaxa, Pascuanxa. Ukanakaxa Pascuanxa lurapxirïtwa, Estadio Khuchu, ukanwa lurapxirïtwa. Pero gobierno janiw dejawaykita. Ukatwa nanakaxa lurantawapxta manera online ukatwa. Ukat wal sustjasipxaraktxa, kunata, kunawsatix qallantawayki uka ukhasa. Nayraqata seminario ukhaw qallantawayixa, 2 millones de personas ukhanakawa ist'awapxaraki. Aka Diosan palabrapxa. Janiwa niya creencia puedipkayarakiyäti. Kunawsatix mayunxa, walja jaqinakawa, walja canalnakawa trabajawapxaraki. Aka sermonasxa. Uka otoñonxa, 700 canales ukhanakawa, jan permisompisa, jupanakax transmitawapxiwa, akanakax. Aka mundo enteropacha, aka walja paisanakwawa, aka sermonaxa transmitisiwayraki. Jichhaxa, aka coreanonakaxa. Janiw jupanakax yatipkänti kunsa, jupanakax sapxitanwa, sectataw, sectataw sapxitanxa. Ukat waljanakwa parlapxarakïnxa, pero nanakaxa, jiwasatixa akustan jupanakarux wali escandalonakas aparirakispawa. Janiw necesitkita uk lurañasa, kuntakis lurañänixa. Pero Diosaxa jiwasampi juntuskiwa, jupanakaw punkunak sistaraki. Aka mundo enteropachanwa aka cristianosaxa, Coreawa, taqpach cristianospachawa, jupanakawa inclinación, jiwas layku, jiwasa aksaru. India markanxa mä gran campaña lurawayas. Ukax purintanawapxiwa 100.000 ukanakaw, jaqinakaw purintawapxaraki. Kawkir paisaru sarapkta ukax taqiniw ist'apxi nayan sermonasax, sermona, kunti predicta ukwa. Wal jaqinakawa, jucharat, jucharat sapxi, kunawsatix nayar ist'apkit ukaxa, ya, maravillosapiniw cambiaswapxaraki, chuymanakapas. Nayaxa. Janiwa maykutsa amuyasakti kunanakiti lurkaspan ukat. Walja dificultad utjarakïnxa, manq'at jiwañas utjarakïnwa. Walja ocasionanakasa walirakiw pasanxa. Sapa kutiti paskan ukaxa. Kunjamtixa Diosax trabajki ukanxa, nayaru yanapitu. Ukatwa mä testimonio aka utjit kunjamatix Jesucristoxa nayaru wal yanapawaytu. Nayaxa África markaru sarantawayrakta ukat jikisiwaytu mä presidentempi. Taqpachaniwa. Chuymanakapasa wal jistartawapxi, jupanakax walja bendición katuqawapxaraki. Pero aka ocasionan sarawaykt ukkhaxa. Walja paisanakawa, jupanakax walja recursonayapxarakiwa. Nayaxa jupanakar parlipxarta. Janiw mä fino ukkas utjarakispat. Taqpachaniwa, mä juntukiwa, trabajiñ munapxäna, jiwasampi. Walja maranakawa, Jesucristoxa, dificultanaka, problemanak churawaykit ukkhaxa, jupawa formawaytu siervo del evangelio, ukatakiw formawaytu. Jichhakamaw predicawayta, ukat walja jaqinakarakiw salvación katuqawapxaraki. Pero janiw nayax jiskiristi, nayapiniw predicti aka mundo enteron sirista. Aceptawaytanwa aka evangelio, ukurakwa anunciawaraktanxa. Kawkir paisaru sartxa jikisiwaytwa, presidentenakampi parlt'awapxaraktwa, jupanakasti salvacionsa katuqawapxarakiwa. Jupanakasti comunión, jiwasanakampi comunión lurañ munaraki. Chuymanakap taqpachwa jistartawapxi, nayasti. Uka paisanakanxa presidente Cristo ukhamwa katuqawapxta, autors makatawayraktwa. Janiw nayaxa ukxa thaqayät, sino que Diosawa ukanakxa, aka mundonxa, kunawstixa salvación katuqawayta ukkhatxa, ukawa trabajawayi, sufrimiento, angustianaka, ukanaksa jupawa churawayrakistu. Nayraxa, jiwasana, Jiwasan sabiduríampi, jiwasan kuntï munktan, ukampiw lurtan. Pero kunartix salvación katuqaktan ukaxa, kunartix janiwa kunjam logranjamapas, pero Jesucristompiw lograwaytan. Kunas ukaxa. Diosarukiwa uñjayis jiwasarus. Kunartixa salvación katuqawaytan ukan materiales faltaraki. Jumanakatixa Diosaru uñjatapxasma ukxa, Diosaxa qhanpachwa trabaji. Jumanakax uñjapxasmaw kunjamatix Diosax trabajki ukham. Ukanakwa jumanakas uñjapxarakismaw. Disculpapxita, jichhürunakaxa walja pastoranakawa, Corea markanxa. Walja yaqhanakawa, pastornakaxsti qullqinakampikiw juntatatäski. Disculpapxita, kuntï parlkta uksa. Walja pastoranakawa problemanix. Pero aka mundox ukhamakipiniw. Pero jiwasan iglesiasasti. Wali qhanapiniwa Diosampi, Diosampiwa taqikunasa sarantaway. Ukatwa wali yuspagartanxa. David ukasti mä reyiwa Diosawa jupar eligiwaraki. Ukaxisti Diosawa jupar utilizaraki. Jupax pastoranwa, iwijanakwa awatirakinxa, kunartixa leonasa mistar ukaxa, jikukampi jisawayki ukaxa, jupaxa walja testimonianinwa, kunjamatixa Diosaxa yanapana, usunakampisa, kunjamti Diosa yanapana, ukhamana. Kunartix jupaxa trabajkän ukaxa, chiqapininwa, sufrimientos utjarakinwa, llakisiñas utjarakinwa, pero janiwa maykutsa Diosaxa Davidun fracasiñapaxa utjkänti. Pero jichhax jikisiwa, Siclag markanwa jikisiwayraki. Kunarusa Siclag saranxa, Sauluwa jiwayañ munänwa, ukat escapawaxarakinxa. Ukatxa, Siclag ukharu rey de Filistea ukaw churawayi. Uka jakänxa 600 warmipampi, walja wawanakapampi, ukhamaw jakänxa. Pero kunartix guerrant kutt'awaxän ukaxa, Siclag ukaxa q'ala ninampi phichhkatatänwa, q'ala chhaqtayatarakïnwa Siclag markaxa. Taqpach soldadonakas apartataraki, warminakas, wawanakas q'ala esclavojamaw irpatäxänxa. Kunartix jupanakax uñjapxänxa, janiw warminakas utjkarakïnti, ni wawanakapasa, ukatxa wali jachapxänxa, ni ch'amas utjxänti jachañtakixa. Kunapsatixa, puebloxa wali jachänxa wawanakapataki warminakpatsa. Ay, kuntakirakisti, sirvikista ya, Davidar jiwayañäni, ukatxa jiwasax sarantañäni thakisxa. Ukat wali, uka Davidursa qalampiw jaqjañ munapxänxa. Pero jichhasti, kunartixa posición de David ukan uñjasinxa. Ya perdewayxa wawanakapasa, warminakapas q'al perdewayxaraki, cautivot esclavojamaw sarantawayxa. Pero siervonakapasti jiwayañ munapxi, janiw ni llakiskarakis. Kunjamaspas, kunjamas ukax paraspax, wali llakitataänwa. Ukhawa, may jupaxa Diosaruw uñtawayi. Diosan nayraqataparuwa, jupaxa Diosata mayisiwayi. Dios, nayasti arca, jupax alcanzäti. Ya, jumaxa alcanzätawa sasaw siw, jupax q'ala qhispiyasinirakïta taqpachaw. Ist'itaya. Diosax situ nayaruxa. Alcanzañäniwa taqpach recuperañäni siwa. Ya sariñäni jiwasax taqini. Kunjamsa uka manera, uka pampanaka kunjamsa sarañänixa. Ukat sarantawapxiw, ukatxa mä waynaruwa uñjapxi ukatxa, Kunjamsa aka waynax jiwaskiw, kunjamsa manq'ax churapxi. Ya, kimsa aruma, kimsa uruw janiw manq'añ purirkät, ukkhat jupax sartasiwa. Ukkhat jupax parlarakiwa. Jumax khitïtasa, ya, kunatsa akan vinkustaxa. Nayaxa egipcio waynätwa. Amalecitana sirvientepätwa sarakiwa. Pusi uruwa usuntawayta ukat amuxaxa jaytawaxituwa, jaqtawaxituwa. Jupaxa jaqtawaxakituwa, janiw ni manq's churawaykituti. Nanakawa uka Siclag markxa phichhantawayxtu. Pero ukaxa wali maravillosonwa. Jumax uñtati uka jaqinakaruxa utanakap uñtati saya siw. Jumat irpitistiti, janit jumax jiwaykitati. Janirakit jumax entregitati uka amuxaruxa, ya janiw ukax facilakiwa. Ukat jupanakax taqikunasa wakt'ayatänwa. Ukatxa, Amalecakaru purintapxänxa, ukatxa riquezanak q'alwa, walja escaldanakaw pasantawayraki. Uka David ukasti. Q'ala destruiwayi, chikatax escapawapxarakiw, q'al warminaksa, wawanakampis taqpachwa jupaxa recuperawaxaraki. Taqpachwa qhispiyawayi. Pero utasa phichhantatänwa. Janiw ukhampacharus kutt'awixänti. Davidux pensarakiw kamachiñänisa. Ya sarañäni Israel markaru. Kunasatix Israel markaru purintawaykan ukkhaxa. Sauloxa jiwxatänaw ukatwa Daviduxa reyiw convertisawaxaraki. Kunasatixa Siclagtaxa q'ala phichhantatänwa. Ukhamakiw sayaskaspanxa. Ya utapaxa phichhantatänwa, ukatwa kutt'awayxi, Israel markaruw kutt'anwayi. Kunasatixa kutt'anwayki ukkhaxa, Sauloxa jiwxatarakitänwa, ukatwa convertisawaxarakiw mä reyiru. Ukatxa mä vidapas wali maravillosokiw, machaqa mundorakiw jist'artaswayraki. Uka Siclag markaxa phichhantataxänwa. Yuqanakapasa cautivonakïxarakïnwa. Uka jaqinakasa jiwayañ munapxänwa uka David jaqirus. Wali afligitänwa Davidux. Ya wali llakisiñjamänwa, pero Diosaxa janiwa Daviduru fracasaykiti. Ukatwa Daviduxa, janiti uka paskaspan ukaxa, Siclag markax janiti phichhantatäkaspan ukaxa. Uka Siclag markwanwa jupaxa, Siclag markwanwa jakaskaspanxa. Janitixa phichhantatäkaspan ukaxa, janiwa kutt'ankaspanti Judea markarusa. Saulox jiwxatänaw, ukatxa yustupapiniwa makatawayi reyiru. Taqpach afliccionar jiwasanakaruxa, wali kawkïrispansa, jiwasax pertenectanwa, Diosaruw pertenectanxa. Uka afliccionaxa, jiwasaruw wali beneficiawayta. Ukax wali kusaw, uka wali preciosorakiw jiwasatakisa. Kunapstixa nayaxa jakkayät Akuptun, Champalin, kunapsti cuartelankayät ukaxa, Kimchun markansa, ukkhaxa, wali afligitarakiyätwa, wali pobrerakiyätwa. Warmixasa, usur warmirakïnwa. Ya, purakapas wali jach'ach'itinwa. Manq'asa q'alirakaw tukusïnxa. Pero nayasti warmixampixa, mä orfanatoriow sarapxta Kimchun markanxa. Nayaxa directorampi jikisiriw jutxa, jikisiraktwa directorampis. Ya, kunjamsa jumax purintaxa. Ukkhaxa walja huerfanakaw utjänxa. Uka guerra de 25 de junio ukanu. Tatanakapasa taqiniw jiwararakitäna. Maynixa 18 años purxän ukkhaxa, jaytawayxañapänwa uka orfanatorio. Nayaxa especializado wawanakaru predicañtaki. Janiw nayax kunsa maykämati. Uka wawanakaxa ukhamti jakasipkän, 18 añonixän ukkhax kunastix sarantawa mistuyxapxän akat uksarxa. Nayaxa jupanakaru mä fe churañ munta, ukan wali fuerzanipxañapataki. Ya, juma, por favor, nayaru permititaya. Jupanakax piensarapxiw, ukatxa ya, juma luramay sasaw situ. 111-nipxänwa orfanato. Warmixaxa jach'a usurin jaqinwa, jupaw cantatawayi, Diosaw munasistu. Ukurxa mesaruw manq'a churapxitu, ukkhatxa wali, uka manq'tasinxa wali, chuymixas unxtapiniwa. Uka directoraxa jayata, taqi kunti parlkti ukxa. Kunastix manq'tasipxta ukkhatxa, arumaxänwa, censa manq'tasawapxaraktwa, las 10-xan, vueltatwa predicawapxarakta Diosan palabrap. Ukat kut'anwapxtwa utaxarus. Warmixax janiw trabajañkänti. Nayax sarayät ukwa chhaqatänti. K'achatwa jupax jutantaskänxa. Ukuruxa, paykut manq'atawapxta, ukat sarawayxapxta utaru. Qhipuruxa, jani manq'anixapxayät ukat sarantawapxarakta. Mä semanaw sarawapxta orfanatorio. Uka orfanatoriox wali maltrato, wali kusa manq'atawapxta. Uka directorax wali nanakar jakitasawapxarakitu. Kunartixa Komi markanxa mä director de colegio Kimchu ukaw puriniraki. Uka directoraxa, kunasti uñjapxta ukaxa, ukax yuqapänwa. Nayax parlawayta uka director, ukax tataxawa saraw situxa. Ukawa, nayaxa. Nayaxa wali yuspagararak uka manq'awayatätwa, wali yuspagarawayat juparus. Mä iglesiaru sarawapxaraktxa. Uka wawanakatakirakiwa evangelizapxta. Juma vacacionanxa, jupanakaruwa predicaristxa, Biblia yatichapxäxa, sasaw sapxarakta. Ya. Janiw sapkani ukkhaxa, aruntasiñäni, ya, aruntasi sarawayxañäni, pero sitixa ya sistanixa, yatichañäniwa Biblia. Pero aunque dificultades utjarakïnwa, ukatxa, pero aunque dificultad utjänxa, pero walja frutonakwa apapxarakiyätxa, ukat yuspagarapxarakitu. Aka Diosaxa nayampikiski ukkhaxa. Aka Polo Sur ukar sarkaxa, desiertor sarkaxa, nayax ukkhanxa jakaskakiwa. Diosaxa. Kunasatixa Daviduxa Siclat markan ukkhaxa. Janitixa nakhantkaspanxa. Janitix uka qanakaxa uka warmipar o nakapar, janitix utakapan ukkhaxa. Daviduxa. Ukanakakwa jakaskaspanxa. Pero nakhantawayxiwa, warminaka, wawanakasa. Jupanakaxa, Diosaxa mä thaksa churawayxarakiwa, jupanakar recuperanitaki. Taqpachaniwa, wawanakapa, phuchhanakapa, warminakapa, isinakapa, taqikunwa, jupanakaxa recuperawayxapxaraki. Pero janiw uta utjxänti. Chiqa kamachiñänisa. Ya, Israel markaru sarantawayxañäni. Janiwa arumat ururuxa utja lurantawayksnati. Kunatixa Israel markar sarkän ukkhaxa Saulusa jiwawayxarakiwa. Ukatwa Daviduxa convertiswayxaraki reyiru. Uka Siclag, q'ala ninas phichhantatawa, wawanakapsa apasawayxarakiwa. Pero ukanakasti Diosan plan ukapa, ukanwa, ukhamwa, ukawa paraswayxa. Kunasti jiwasaxa Jesucriston wilapampi q'ala qhispiyatätan ukkhaxa. Ukur tuksaruxa, Diosaru apoytasiñän ukkhaxa, ukkhat jumanakaxa yatiqapxañamawa fe, kunatix manq'axa utjki, dificultades utjki ukkhaxa. Ya, mä Semana Santa manq'añ puyripkaytat ukkhaxa, ukuruxa. Kunjamsa Diosax trabajinixa. Kunjamsa nayaruxa Diosax ut luritas, churitaspax. Kunjamsa Diosax lurinixa. Ya, taqikunwa nayaxa experimentawayrakixat ukkhax. Siclag markaxa q'ala phichhantatawa, wali desesperasiñänjamänwa. Pero Diosaxa yïtuwa David uka jaqista reykañapataki. Pobrejamarakiwa, llakisiñjamarakispawa, pero Diosasti janiwa jiwasaru ukhama jaytkistuti. Cualquier problema kaspasa, Diosana experimentatänwa. Jumanakasti, Diosaw cambiastani, Diosaxa cambiawayistuwa, aka evangeliotaki jakañapataki. A veces jan jumanakaxa, jumanakpachasa cuidasipxamti. Ya, aunque pobrestanwa, aunque manq'ats pasanxa. Janiwa nayaxa maykutsa jaqiru mayiwaykti. Kunatix salvación katuqaykta, jichhürkamaxa nayaxa jakawaytu ukhama. Janirawa jaqirux kunsa mayiwaykti. Manq'ata utjtamxa Diosaru uñtam. Problematixa Diosaru apoyasim. Ukhamawa wali trabajanxa, ukwarakwa nayasa uñjawaytxa Diosaxa kunjamti trabajki ukham. Wali jach'pinwa yuspagarapxta Diosar. Kunsa Diosax jiwasampi luraña munixa. Aka evangelio perdón de pecado ukaxa. Janiwa nayaxa jikiswaykti, uka iglesiampi khititix akham prediki ukhamaxa. Walja iglesianakaxa, kunasti kawkti sarxi, Corea sarxi, jupanakax sapxiwa, juchararätanwa sasa ukhama parlapxi. Pero wali maravillosampiniwa Jesucriston wilapampiwa jiwasaxa qhispiyatätanxa. Uka graciawa jiwasaxa katuqaraktanxa. Nayax sarawaytwa presidentempisa, ministronakampi, ukanakampis jikiswaytxa. Parlamentarionakampis jikiswayraktwa. Kunamsti jupanakampi jikiswaykta ukkhaxa. Jumanakaxa kuns piensapxtax, kunti lurawayta ukkhaxa. Evangelio predicawaytxa. Kunjamasa nayampi jikiswapxachaxa, nayax predicawaytwa evangelio. Presidentenakasa wal susaswapxaraki. Jiwasanakan nayraqasanxa. Punkunix q'ala jistartatawa. Mä ocasionanxa makatawapxtwa avionaru, ukatwa dirigisipxayatwa mä paisaru. Pero mayakwa jawsapxitu. Avionaru sañat sapxitu. Ya, ratuk sañani. Uka Palacio Presidencialaw jawsanipxi. Avionax sayt'iwa. Uka presidentempi parlapxta. Ya akasti posiblespat ak surgintikixa. Taqikunaw wali maravillosonaki. Kunasatix jupanakax ist'apki evangelio ukkhaxa. Nanakaxa. Jiwasaxa jaqïtanwa evangelio, evangelionïtanwa. Kunti manq'apxäna, kunti isapisipkañäni, kuna departamentos jakaspaxa. Taqikunasa inútil, janiw kuntakis walkiti. Pero aka salvacionasti wali maravillosapiwa, ukanakwa jumanakaxa predicapxam. Jan kunani ampar, jan kunaniki. Kunatixa Acoptón, uka Chanfalí, kunatis cuartel Sarkti, Quemcho markan kayat ukhasa, Diego markan kayat ukhasa. Wali ch'amänwa ukax chiqänwa. Pero qhanpinwa Diosaxa nayaru yanapitu y también cuidarakitu. Jumanakax uñjapxitati aka isinïtwa. Ukatxa, mira, mä reloj de oro ukanirakiyattwa. Nayrax wali grandiosonwa, jichhürux janiw kunäkis. Ya, aka maranakawa regal churawapxitänxa. Diosaruxa wali yuspagartxa. Jiwasaxa, jichhaxa, aka horado predicaña, taqi muntpacharuwa, aka muntpacharuwa predicañäni, Israel markarus predicaña, Indiarus sarañäni, ukkhaxa Africarus sarañäni, Estados Unidos ukkharusa. Ukan taqiniwa sapxi, jucharatan sapxiw. Aka Misión Buenas Nuevas ukakiwa, ukanakakiw sapxi, justotanwa sas. Kunsa jiwasax lurañaxa. Kunsa jiwasax lurañasax para Jesucristo kusisiñapatakixa. Jesucriston wilapawa jiwasaru qhispiyawayta, ukwa anunciañasax. Ya, disculpapxitatawa ak parlapxam jumanakar. Nayax sarawaytu aka ocasionaxa. Mä presidentjamaruwa nayaruxa tratapxarakitu. Kunastix nayaxa autor maktawaykätu ukkhaxa, seguridad jaqinakasa nayar siguipxarakitänwa. Presidentjamawa nayaxa escoltanakirakiyätu. Diosaxa punkunak q'al ist'araw jiwasatakixa. Kuntixa naya, no sé, kunjay parlawaysta presidenterux. Nayax mä kusak sistxa. Evangelio para. Kunastix jupax salvación katuqayki ukkhaxa, uka presidentex wali kusitänwa. Kuntixa jumanakax parlapxta, kunti parlkayät ukkhax jupax taqpachwa katuqänxa. Porque Diosax sistuwa aka evangelio anunciam sasina. Cualquier lugarasa sarapxtanxa. Janiwa jaqinakaxa justot sapxkiti aka Misión Buenas Nuevas ukham jaqinakaxa. Ukatwa jiwasax katuqawaytänwa perdón de pecado. Uka pastornakax walrakwa sustjasipxaraki. Jupanakax walrakwa conmovesipxaraki. Jupanakax ist'apxarakistu, jichhasti jiwasasti. Aka evangeliompixa jakañasawa. Ya wawanakas layku awkipxtañan ukasa, uka salud ukasa, taqikunawa inutilakiwa. Jumanakatixa aka evangeliotak jakapkät ukkhaxa. Walja mil millones de cosas ukanakanwa Jesucristowa yanapapxätam. Amuyasipxam. Nayas janiw amuyaskayät ukanakxa. Nayaxa, kunasatix sarktxa Etiopía markaruxa, mä reunionaw utjänxa, parlamentonakaw ukan suyapxän. Ukaruwa nayax purintawaytxa, predicawaytwa evangelio. Pero jupanakax wali kusitäpxänwa ist'asinxa. Ukatxa estudio bíblicorus lurir sarapxarakta, jan llakisipxamti. Janiw nayaxa Corea markar jutañ munxayäti. Porque Coreanxa, janjamakiw problema utjkiti. Nayax jutawayxtu, porque jumanakarusa extrañapxarakiyasmaw. Jiwasaxa kuns lurañasaxa chiqapinixa. Hermanos amados, jumanakaxa evangelio predicapxtati? Jaqinakax salvación katuqawapxiti? Janiw kunasa ch'amäkiti. Kunjamsa maynixa perdón de pecado katuqixa, jupax sarimpiwa. Kunatixa maynix ukham lurki ukkhaxa. Diosawa jumanakaru yanapapxätamxa. Janirakiw ukhamakipis yanapkiti. Kunjamtix jumanakan vida pamparusa q'alwa yanapxita. Jumarak uñjapxita. Nayaxa wali kusa usinitwa, mä corbatawa llijiskaraki. Mä camisanitwa, wali machaqarakiwa, q'umarakiwa. Zapatosa wali chulukarakiwa. Diosawa chiqapinixa, chiqapiniwa wali kusisi kunastix jiwasax predictän aka evangelio. Ukatwa wali yuspagartanxa. Kunastixa chuymaxaxa wali debilänwa, kasipiniw jiwaraktxa, purakasa wali usutarakinwa. Ay, Diosax kunatsa jan mä cuerpo saludable utjchiritu. Jichhax kunatsa Diosax churituxa, aka evangelio anunciañatakiwa. Pero Satanasasti interrumpirakiwa, asxarayasarakistawa. Jan jupa jumanakaxa engañasipxamti Satanasampis. Jumanakaxa jaqinakäpxtawa evangeliora jakirkama. Khitinakäp kamsay jumanakaxa. Khitik pansaya. Kunawsatixa mä jaqixa salvok ukkhaxa prediki evangelio ukkhaxa. Walja jaqinakawa Diosawa yanapapxtam jumanakarus. Kunata. Aunque Diosax janiw pobrecitoru luraykistanti. Wali relojonakanaki, autonakaniraki, suma antiguojanakarakiwa. Bibliasti. Kunasatixa aka Biblia ukhampachawa. Diosax churistuwa. Taqi kunwa churawaysta. Kunasatix jiwasax tratan aka evangelio. Satanasasti interrumpirakiwa. Satanasasti walja problemanak lurarakixa. 1962, uka maranwa qhispiyaswayta juchanakaxatxa. Nayaxa kuns lurawaytxa solamente evangelioki predicawayraktxa. Walja millonanakwa Diosaxa yanapawayitu. Aka Misión Buenas Nuevanxa taqpachaniwa. Ya, jakañäni pastor Oxopar ukhama. Aka evangeliotoki jakañäni. Taqpach, jiwaspach entregañäni Diosar. Chuymasa, cuerposa, ya, yant'añäni Diosaru entregañtaki. Ukaxa, Diosaxa, sistaniwa taqikuna jupaxa churistani. Nayaxa pensayätwa pobrecito yaw sasina. Nayax walja dificultadnaniw sasa pensayätxa. Pero taqikunwa nayaxa aka muntpachanwa mallt'awayraktwa. Aka maransti. Sarapxtwa mä iglesia católicar. Ukhanwa nayaxa predicawayraktxa. Mä iglesia católican. Ya. Nayax vueltat sañ munaraktwa. Aka predicañ munaraktxa. Khitinakas jumanakax sacerdotenaka. Ya, pasitay lista. Ya, jawsañäniwa. Nayax predicawañ munta aka evangelio. Jichhürkamawa nayaxa aka evangeliotakikiwa jakaskaraktxa. Walja kusanakwa Diosawa lurawayi. Kunastix waynakayät ukkhaxa, janiwa salud ukanat. Pero kunastix wali edadanikta ukkhaxa, wali kusaktwa, ukat wali kusrakwa aka evangelio predicaraktxa. Ya, wali kusxay predictxa. Ukat walja jaqinakawa salvación katuqapxi. Ukatxa, ukampiwa ya kusakiwa. Jiwasax jakañasawa, pero kuntaki. Janiwa engañasiñäkiti ukhamampiksa. Jesucristona ejemplopa katuqañäni. Evangelio, Jesucriston evangeliopa jakañäni. Ya, khitimpita jikisiñänixa, anunciañäni aka evangelio. Walja millonanak kusanakwa Diosax yanapistanixa. 1991 ukax chuymaxaxa wali, janiw walkan chuymaxaxa. Kasipiniw jiwaqaraktxa. Ya, ukax pensayätwa kimsa phaxsiw jiwaqaxa. Chuymaxax wali mejorawayxaraki. Aunque kunasatix sarkaxa, aka mundurisa, aunque peloterisa, anatir sarkaxa, wali kusaskiw. Diosawa yanapitu, Diosawa cuidarakitu. Kawkirisa wali sabiduriaxa. Mä jaqixa, Diosana chuymapampi jaki ukawa wali sabiduriaxa. Kunawsatixa, kunawsatix salvación katuqi ukaxa, wali sunsu jan jaki Diosan chuymapa ukaxa. Diosaxa taqikunwa yatiqwayi jiwasatxa, cuidarakistuwa, yanaparakistuwa. Ukatwa wali conmovetarakïtanwa. Diosasti jiwasan chuymas manqhaniwa, jupaxa jakayistuwa mä poderampi. Aka salvacionaxa wali maravillosowa. Jan jumanakaxa tapantapxamti. Jichhürunakaxa mä cuadernon utjaxa, jumanakaxa predicawapxataw evangelio, qillqtapxataw cuadernonsa. Jumanakax qillqapxataw kuna palabrasa predicawapxatxa. Ukhatxa predicapxarakitaw yaqha jaqinakarusa. Jan jumanakaxa tratapxamti sum lurintikixa. Kunawsatix salvación katuqapxta ukhatxa wali kusitätwa, porque Diosawa nayampiski. Ya, kawkir problemasa jikiskta ukhaxa, Jesucristoxa nayaruxa wal yanapitu. Nayaxa Diosana jaqipätwa. Ukaw wali gloriosoxa, mä vida bendita ukax. Aunque kunasatix nay jakapkta aka Seúl markanxa, aka uraqin jaktan ukaxa. En el nombre de Jehová, janiwa evangelistasinxa juparakix wali miserablew jakawayxapxaraki. Jesucristoxa jumanakaru irpañ munapxtamxa, jakapxama aka evangeliotaki. Walja millones de kusanakwa Diosaxa yanapapxätam. Jumanakax ukwa experimentapxätax. Kunatixa Siclat markasisxa, phichhantatakuxa, taqikunas ch'amakänwa. Aunque walja problemakis utjänxa, uka siervonakasti juparu siwayañ munapxarakïnwa. Kunjamsa uka jaqinakampisa jikisispaxa ukham jaqinakax, kunjamsana. Jupax kunjamatsa yatipxa khitinakasa, kunjam dirigiñapänxa. Ya, jan yatisinwa sarantawayi. Pero chika thakinxa mä waynawa desmayatänxa. Ay, ukapataxtanwa, sarxañän, sarxañän. Maynix siw, jiwaskiw kunjamat jiwasax tijañänixa, ya mä k'a um waxtañäni, uwsa waxtañäni. Jupaxa pusi uruy chikaniwa jan manq'katänati. Pero kunatix jupaxa manq' waxtapki ukkhaxa, jupax jaktawayiwa. Ya, kunat, khitita sumaxa, kunatsa, kunatsa akan winkusktaxa, nayaxa Egipto jaqïtwa. Nayaxa Amalec jaqina sirvientepätwa. Pusi uraw pasxi ukkhawa nayaxa usuntatayäta, ukatwa jupanakax jaqtawayxapxita. Nanakawa Siclat marksa phichhantanawapxaraktxa. Jupanakaxa wawanakamba, esclavonakpa. Janiwa nanakax, jupanakax yatipkänti khitinakansa responsablenakax. Pero uka waynaru Diosawa uka jaqiru jaytawaytäna, ukarus usuntawayxaraki. Ya, ocupatätaw sarxañäni, ukhamakitixañäni. Ya sarxañäni, ya sarxañäni, sapxänu. Ya ocupatätänwa sasa sapxarakïna. Janiw David jaqixa ukhamakt'awaykiti. Manq'a waxtaway, ukat sartawayxarakiw. Jumax khitïtasa. Ya kunatsa jumaxa akana vinkuskta sawayki. Nayaxa egipcio jaqïtwa sasaw sarakix. Nayaxa amalecitätwa. Ya amalecitana sirvientepätwa, uka amuxaxa jaqtawayxituwa nayar. Nanakawa uka Siclag markxa phichhantawapxta. Jumaxa irpapxitasmati, kawkhankapxis jupanakaxa. Jumax prometitasmati, janit jiwaykitäta, ni entreguitätasa, ama dueñoxaruxa. Ya, janiwa, nayawa jumar cuidäma. Kunawsatix jupanakax sarapkän ukkhaxa, q'al Siclag mark jiwan q'al phichhantawapxatana, warminak sirpapxarakitana, wawanak sirpapxapatana, jupanakaxa thuqasipkänwa, umanta umasipkarakïn. Kunatsa David jaqixa, jumanakax kunatsa uka David jaqixa suyänxa uka waynirux. Uka Amalec, uka suyaskänwa, Amalec ukaxa, kunasrikaxa, Amalec jaqinakaxa thuqt'asisinxa, janiwa combatipi. Kunatixa jornala q'ala qarjatapxänwa. Chiqakwa purintapxän, jupanakax purintasinxa, chiqak apuñalawapxän. Diosaxa jiwasana chika chikankaskiwa. Khitisa uka Siclag markxa, khitinakasa wawanaksa apan, kawkharus sarapxänxa, kunat sirpxän. Janjam jupaxa uñt'karakit kunsa. Pero Diosawa taqikuna preparaway. Jupax jikis Diosawa preparawaraki uka waynarusa. Walja riquezanak q'al apsuwayraki. Pero David, walja riquezanakanïnwa David jaqix. Ya judío jaqinakarus regalawayrakiwa. Pero, chaxa, ya, utasas q'ala phichhantatawa kamachañänsa. Judá markar sarañäni, sasaw sarantawapxi. Kunasatix pasantawaykänxa Judá markaruxa, ukkhaxa Saulox jiwaxarakitïn. Ukpachawa Daviduxa convertiwayaraki mä reyiru. Ukaxa Diosan planopawa phuqasiskänxa. Diosan plan ukawa phuqaskänxa aka evangeliotaki. Walja maranakawa akhama jakawayrakta nayax. Pero walja punkunakwa jist'arawayraki Diosaxa, ukatwa jupax yanaparawayta. Aka alwanxa may jumanakaru saña munapxsma. Aka cristianonakasa punkunak wal jist'arawayxta. Nayax jiwañkamawa aka evangelio predicax. Jumanakasa nayampi junto jakañäni, jakañäni evangeliotaki. Amén. Jichhürkamasti. Aunque mä torpektwa. Aka evangelio predicañax facilakiwa, inglesasa facilakiwa. Jumanakax janit yatipkta aka inglés parlañaxa wali ch'amawa, nayatakix. Pero Jesucristoxa cruzan jiwawayxi, kunasti naya parlkayät ukkhax Pedro, Pablo mistaniwa. Sañän mä especialistanakaxa purkiw. Uka mä bendicionaxa kawkirsa. Evangelio Jesús sataki. Ya, 11:40 janiya. Tukuyxañaxawa aka sermón ukkhax. Ya. May jiwasax yatichasawa. Nayaxa aka evangeliotakikiwa jakawayta. Janirakiwa evangelio predicañs yatkayäti. Ukhamakiw predicaraktxa. Diosaxa Diosawa punkunak jichharawayraki. Mä funcionario del cielo, presidente, ministro, incomparablepiniwa mä ministro aka cielotaki. Ya, chiqapinixa. Jumanakax yant'apxam, aka evangeliotaki jakañtak, wawanakama, familiama. Ya, jumanakax sapxam, jakapxpan aka evangeliotaki. Nietonakaxa, nayaxistwa. Nayaxistwa, ya, leyipxam Biblia. Evangeliotakiw jakañapxam. Nayax wal yuspagaraktxa. Nayax entregawaytwa aka ser, khititixa Jesucristoxa crucificatarakïnwa. Walja millonanakawa cosanaks lurawayarakiw. David uruwa reyeru jakañtaki. Siclag uka markasa phichhantañtaki. Ya, wawanakapas irpayañtakiwa, warmipas, ya, esclavo. Taqikunawa phichhantatäxänxa, janiwa ni ch'amasa utjkänti, wali jach'apxän, pero ni ch'amasa utjkänti. Ya, jiwkatañäni David uru, ukat jiwasax thakinak sarawayxañäni. Daviduxa walja dificultadnakaw utjarakïnxa. Por eso Daviduxa Diosaruwa orawayaraki, Señor, alcanzäta jaqinakaruxa. Ya, jumax alcanzätaw, jumax taqpachwa recuperawayxarakïtax. Ukat taqpachwa recuperawayxi, janirakiw mayis perdawaykitik, walja riquezanakaw utjarakïn jupanxa. Pero taqikunawa, pero kunatix phichhantatäkän ukawtax janiw ukax recuperación purirkänti. Ya, jupanakasti. Janiwa utanipxañapäkänti Israel markaru kut'antakix. Kunartixa purinki Israel markaru ukhawa, Sauluxa jiwxarakitäna. Ukatwa convertiwxaraki reyjamax. Uka vidaxa wali mä vida benditawa. Señores, Diosaxa jiwasaruxa ukhamrakwa guiaskarakistu. Jumanakaxa tukuyapxtati uka kara musicxa. Janiwa cantañjamäktix. Jumanakax cantasipxam evangeliotaki. Jumanakax walti estudiapxaraktxa. Jichhürut uksarux jumanakax leyipxam Biblia. Ya, jumanakax yant'apxam aka evangeliotaki jakañataki. Aka seres mä precioso ukhama. Jumanakaxa wali sukusa jakapxäta. Nayaxa mä don janiw kunakayätsa. Nayaxa jaktwa aka evangeliotakikiw jakawaytxa. Walja presidentenakampisa jikiswayraktwa. Walja presidentenakawa salvación katuqapxaraki, janiw jaktañjakarakis. Kunats ukhamäpachaxa? Diosaxa uka evangeliompiwa phuqhantañ munaraki. Ukham sarantakix walja paisanakwa ganapxaraktxa. Ya, formación intelecto uksa, evangelionaksa predicawarakta, walja misioneronakarusa khithapxaraktwa. Jumanakaxa sarañ munapxta evangeliotaki uk taqpach familiapachaxa. Jakañäni aka evangeliotaki. Diosawa walja millones de cosas ukanaksa yanapistaniwa. Akaxa Diosana voluntadapawa aka epocanxa. Jumanakax entiendepxtati? Janitix jumanakax evangelio predicañ puyripkät ukhaxa. Ya, jumanakatix sarapkät ukhax kunsa jaqtawapxam. Señora, Diosawa ak lurawayi. Ah, Dios pagarapxsmawa. Kunjams nayax pagapxarasmax. Nayax predicañaxawa aka evangelio. Nayax wali yuspagaraskaraktxa. Aka evangelio predictan ukhaxa. Jakañäni. evangeliotaki. Aka mundonxa, nayaxa, kunasti waynakayat ukkhax wali debilayätwa, janiw saludas utjarakitänti. Kunastixa aka tiempo pasawaykixa wali usatsa, kusa sanusktwa. Nayaxa 500 añokamaw jakañ munarakta. Wali yuspagarapxta Diosarusa. Aka epocanxa. Ya yuspagarapxtanwa aka epocanxa. Ya aka mundo entero pachatakiw, aka mundo entero pachatakiw Diosax punkunak cerrawayta. Nayasa niw tratkarakti evangelizaciontakisa. Jumanakaxa urapxam aka almanakawa mundo enteron utjaraki. Jumanakax urapxama desayunonsa, manq't'asisansa, las 12tsa. Jumanakaxa urapxama, Dios, nayaxa predicaña munta, mä jaqisa salvación katuqapan, ukhamta. Kunastix mayni salvación katuqawakin ukkhaxa. Jumax maynixa wali kusistaw sarnaqtaraki. Kunastix mayni salvación katuqawaki ukkhaxa, wali kusistaw sarnaqapxaraki. Maynix ya salvación katuqapxi ukkhatxa jiwxaxpaspawa. Por más que jiwka ukkhaxa. Ya predicapxam mayniru, pay. Uka evangelioxa akhamawa. Ya mundo entero pacharuwa ya conquistaskaraki. Hermanos y hermanas, kullakanaka, jilatanaka, khitinakarus respetanxa. Ya, Jesucristompi juntastasiñäni, Diosarumpi maysiñäni. Ya, churiñäni qullqsa. Taqi chuymampi, aunque wali torpetänwa, ya anunciäni aka evangelio. Jumanakax taqtapxam Diosan palabra, versículonaksa memorizapxarakiw. Diosaxa jupawa bendición churistana. Ya. Jumanakax jakañ munapxtat pastor uksupara ukhamxa. Ya, jumanakax puedipxätaw jakañxa. Ya, qallantapxam. Amén. Ukampi diferencia utjarakispaw. Pero kunasti jumanakaxa predicapxäta evangelio ukkhaxa. Ya, maynix wali kusistaw sarnaqaraki. Mayni phaxsina maranxa 12 ukhamaxaspaw. Urunxa mayni katuqaspa ukkhaxa 365 pesos ukhawa katuqaspa maranxa. Qalltatpachxa maynir predicapxam. Ukkhatxa predicapxaruña. Kunati maynir salvación katuqi ukkhax paniniwa katuqap salvación. Mayaxa 10, ya 100 personataki, pastor uksupar ukhama predicapxaraki. Jesucristoxa wila wartaway jiwas layku, uka chuymampi, uka munasiñ chuymampi jumanakax predicapxam. Ukampi jakañäni. Diosaxa taqi kuntakiwa gracia churawayistu aka evangelio predicañtaki. Jichhürtxa, aunque jumanakasti jan sum predicañ evangelio yatip puedipkät ukkhaxa. Ya, amparaytapxam khitinakatixa qalltapkäta, ya jila, amparaytam, jichhax ampara ayaqapxam. Aunque jumanakasti janiw sum yatipktat evangelio predicañtakisa. Aunque Diosawa, pero jumanakaru yanapapxätam. Kunasti jumanaka predicapkät ukkhaxa, Diosawa jumanakaru bendecipxätam aka wali kusisiñampis. Jumanakasti salud ukas utjarakïnwa, familianakamasa paz uka utjarakiw. Mä cosa wali importantexa. Walja jaqinakawa salvación katuqawapxana. Ya walja jaya jaya maranaka jakañäni. Pastor uksupar ukhamax jakaskixa ukax walikxaya. Ya juntuwa jumpampis jakañäni. Diosaxa, Nayaxa Diosawa bendición churapxäta jumanakaru, yuspagarapxsmawa.